solve the unemployment problems sa Ciudad Legazpi, in aid of legislation, inot nagibuhon is bisitahon taso incentive and investment code na ma-relax ito maging business friendly ang Ciudad Legazpi. Kapag ito ang climate negosyo is friendly, makaka-attract kita na investors. And business is a unemployment generator. Pangdua, paigting takimarayan sa tuyang turismo, mas pagayon ta, maka-attract idakon ng mga turista, saro man iyan sa pigapod na employment attraction. So kaya sabi ko kasubago sa letter T, tuhugon ta ang turismo, transportasyon, as in telecommunications. Pangtulo, sabi ni tama si Attorney Butch, i-capacitate ang mga tao through skills training with TESDA or with DOST. So igwasin na ki mga skills training na dapat i-abil iyan kan mga Ligaspeño, tangani kung ika-skilled, madali ang paglaog mo sa trabaho. Bako sa na itong mga naggraduar sa kolehiyo, kundi itong mga dai nakagraduar sa kolehiyo, ituan atindiranda na magkaigwasinda kipigapod na mga skills. Kung dai makalaog ki trabaho, pwede nindang gibuhon sa indang pigapod na sadiring pangnegosyo, so sa indang mga skills. Kaya importante, siyempre, duman sa satuyang letter E on education, saro man ito sa mga nagkukontribute. Tangani na kung ikagraduado, mas madali na makalaog ka kitrabaho. Sir James, mga tugang sunod pong mahapot sa tuyang mga bisita kandidato, Diyos Director Edwin Peralta. Mabalos tabi, maray na hapon po, Attorney Butch and Bayan. Ang mga paraomat ng wanyan, gururang ng maray. Di na kita ki mga bagong tubong mga paraoma. Sa sanggunian panglungsod, anong legislasyon ang pwede tang ipasar to encourage young people to go into agriculture or farming? Karabo na kan mga aki magkarapot kidaga. Yung masana po. Attorney Boss, please, 2 minutes. Iyo po, sa kuyang palibot-libot, yung manangkad po napansin ko, ang mga parauma tabi ay nagaparagurang na. Pero nagagurang po sinda, tanailing ninda daying future sa pag-uuma. Ang nailing ninda mga trabaho, sa mga atraktibong trabaho, sa mga BPO na mga pigasabi. Pero pigaapot ko sinda, kung yata uning mga aki ninda, piga-push ninda paluwas, tapaano po, nagaparamahal na daapo ang pag-uuma. Nagamahal na po ang banhi, nagamahal na po ang fertilizer. Kaya po, para maging attractive and lucrative para sa inda ang pag-uuma, para ma-encourage ini mga younger generation, is dapat tabangan tasinda mapakusog ang sa indang industriya. Nabanggit po kasubago ni Bayan Kalisin ang tourism. Sa paglilibot-libot ko po, sabi ko po na ang tourism pwedeng makatabang sa agriculture industry ta. Ang gusto ko po mangyari na ang mga turistang malaog sa Legazpi City, i-enjoy yun ang mga natural features kang Legazpi City tulad kang Mayon Volcano, asin ang mga dagat ta. Gusto ko po ang pagkaon ninda ay hali mismo gibo digdi sa Legazpi City. Ang ano sa inda is that pag nagloog sinda sa Legazpi City, ang income or part of the income generated from the tourism industry, pwede ko pong i-alokar or ipapush ko po may alokar para ma-subsidize uni pong mga nasa agricultural industry ta para po baku sinda maray magabatan sa indang pagtatrabaho. Iyon man sana po. Thank you po, Attorney. Sir James. Hello. Again, in aid of legislation, nariparo ta na kaipuhan tang ipasar ini, natawanan ta ki incentives ang mga kahubinesan na ma-encourage sindang magkuanin kursong agrikultura. So paagi nin ang incentive is dapat itong mga aki tanganing mainganyar, gibuhon tang scholar, libre ang pag-eskwela, basta
sinda magkuaki kursong agrikultura. Dahil namamalisyahan ta na pasiring na sinda sa mga kung ano-anong trend ngunyan na dapat ipasabot ta sa inda na ang food sufficiency and food security and sustainability nagdidepende sa agriculture industry. Kung bayaan na inikan sa tuyang mga kahubinesan, sakto itong hapot ni termino ni News Director Edwin, na wara na, nagugururang na, nagarada na sa mga agrikultur na mga siyudadano, dahil naki nagsasaksid, dahil naki nagsasalida. Iyo ini ang naisipan tang paagi tanganing mainganyar na igwaki mga successor so sa tuyang mga agrikultur lokal, tauanan ki insentibo sa paagi nin scholarship kung sinda magtuka o magkua nin agrikultur na kurso. Thank you, Sir James Bayan Kalisin. Yan po mga tugang ang mga kasimbagan sa primerang ornada kan mga kahaputan kan sa tuyang mga pag-iriba. Ang Decision Bicol live halipodigdi sa Ayala Malls, Legazpi City, magbabalik. Makalipas lang kan mga patalastas. Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukua sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination of milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Healthy jumpstart your day. Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Alright, balik kita mga dugang sa tuyang programa ngunyan pong pagkahapon live from Ayala Malls, Legazpi, Decision Bicol, Giya, kan botante para po sa satuyang eleksyon sa Mayo 9. Ang satuya pong bisita, Sir James Bayan Kalisin and Attorney Bots Lucila. Baka po naghahapot kamo, kung nata po, tasin nilang nadawan niya on digdi, apat po na sa kandidato sa pagkakonsyal ang samuyang inimbitaran, alagad po nag-decline ang duwa, dahil lang po ta sa hinda available. Ipadagos ta po ang Q&A sa tuyang mga bisita, ang enot na mahapot giraray, News Director Edwin Peralta. Mabalos gararay tabi. Controversial ngunyan ang issue sa
parakaykay sa pamitisan kan bukid ining quarry. So sa sanggunian pang lungsod, anong utabi na legislasyon ang pwede nindong ipasar tanganing ma-regulate or kung anong aksyon ang pwedeng gibuhon ta ang pagparakwari nagkausa nin mga landslide, baha, laharlo, etc. etc. Attorney Boots, 2 minutos po. Magayonon pong apot yan. Ta sa Northern Barangays, sa paglibot-libot mi, iyo po ang reklamo ninda, ang quarrying. Pero pag-explain ko po sa inda na ang quarrying po ay bako man po, let's say, per se or in itself sala. Ta may tabang man po yan na dulot. Tapo, ang pag naimbak na po ang mga gapo sa taas kang bundok, pag nag-uran ki makusugon, bako lang tabi tubig ang maulog dyan, kundi may kaiba ng gapo. Sa paglihislar tabi, simple man na po ang pwedeng gibuon dyan. Number 1, to make stricter restrictions or stricter requirements sa pagkakwari. Number 2, kay puan ki firm commitment from the mga quarry, the companies that will quarry, ki firm commitment na igwasin ng CSR project as in ibabalik ninda sa dati pig quarry ninda. Pangtulo tabi is that kay puhan ma-identify ning maray kung saan ang mga areas that can be quarried which will create the greatest impact in terms of saving the people sa dangers na pigsabi ko kasubago, at the same time ma-ensure na it will have the least impact or perwisyo sa mga tao. Iyon man sa natabi po. Thank you so much, Sir James Bayan Calisin. Siguro masyadong na-play up sa negatibong aspeto kan quarry. Nataluban sumaray na aspeto kan quarry. Primero, quarry, if you stop quarry, absolutely, gadan and industry kang construction. Sigurado yan. So, ang quarry is one of the ways in order to dredge the gullies and the rivers. Kung daita yan i-dredge, mas peligroso. Kasi maapaw, mahalangkaw sa level kan salog, di ma-overflow. So, tatamaan nyo yan sa mga households. So, dapat, ang gibuhon kan sa tuyang sanggunian is to regulate quarry. Magpasar kita ki ordinansa on regulation of dredging or quarrying. Kasi nga ni, sabi ko, kung ang gusto ninda absoluto na ipundo ang pagkwari, mas peligroso. Marumduman po nindo, kan Vice Governor ako, nagpasar ako ki resolution for free quarry zone. Iyan inapprove kan gobernador, and then sa mga interesadong partido, nag-request pa sinda ki another 3 months na extension because kinonsulta ta su DPWH after that certain typhoon, kan Vice Governor ako. Daininda kayang i-dredge na kunsinda sana. Sabi ko, gusto nindo na tabangan na kamo kan private sector, ilibrita tanganing tulus-tulus madredge ang river. So nangyari po yan. So quarrying is a legal means of dredging. Tanganing maakadan na dai mag-apaw ang pyroclastic materials or ining mga aggregates na ini tamas peligroso kung umapaw iyan diyan sa mga rivers and gullies. Salamat. Thank you so much, Sir James Calisin. Mga tugang kahaputan po. Masunod, hali kay News Manager Mar de la Cruz. Thank you, VP. Ang relokasyon po, minsan, dislokasyon para sa iba, napaparayo lugod sa indang trabaho, eskwela, asin pagbuhay. Kung ikaw po gumana bilang konsihal, ano po ang legislative agenda mo, may kinaraman po sa relokasyon kan mga informal settlers ta. Opo, paring Mar, pakiulit daw tabi kang hapot mo. Tabak, bako masyadong clear dito sa muya sa taas. Go ahead. Okay. Ang relokasyon, Relokasyon. minsan dislokasyon para sa iba. Dahil napapaharayo sa trabaho, sa eskwela, o kaya minsan sa pagbuhay ninda. Now, kung ika po gumana bilang konsihal kan syudad, ano po ang legislative agenda mo para sa mga informal settlers ta
na daiman sinda ma-dislocate. Attorney Boots. Opo, salamat po sa pag-ulit kang apot. Iyuman tabi po sa paglibot-libot ko, dakulon po kitang na kasalamuya or nakakauron ng mga informal settlers, lalo na po digdi sa port area, na natatakot po sinda na mapahali digdi po sa indang kinaiistaran, tayo itatao da sinda o rilaag sinda sa mga arayong lugar na arayo sa trabaho, as in, warang mga basic na mga services kang gobyerno, araw kang tubig, tapos kuryente. Bilang sarong konsihal, kung ako ang matauan ki UNRA, as in oportunidad, ang sigura ko po, first, number one, is to identify who these informal settlers are. Number two, create a program for them na makapag-balyo sa relocation site. And I have to make sure that our mayor, through legislation, will have the sufficient budget para pagayunon kung saan man itong relocation site na madadumanan nila na magkakaigwa ki mga pinasabing basic services like water, electricity, and ease of transport. Number 3 po, para po maipsan ang problema ninda or ang takot ninda ma-relocate is at yun ang pinagsasabi ko sa mga southern barangays, gusto ko po ma-develop na maray duman para makapag-invite kita ki mga negosyante na matugdok kang sa indang negosyo duman sa southern barangays para po ang mga informal settlers na mismo digdi po sa sentro kang Legazpi City ang mamuya na magduman sa relocation site maray na po ang istaran, maray may basic needs like food, water, electricity, as in may trabaho sindang dudumanan na arani po sa indang lugar. Thank you, Attorney Boots. Sir James. May duwang issue dyan na dapat may di kita makasimbag duman generalmente dahil may informal settlers sa private lot. May informal settlers sa government property. Kung ang pigiristoryahan ta government property, may simbag kita dyan. Primero, natatakot sinda, tapahaliun sinda kan LGU. Ang local government has no right to eject them. Dahil, kung iyan daga na yan is a property either of whatever agency or the national government, only the national government can do that. Kung iyan gustong ang remedyo ta dyan, kung government property yan, arugan PNR, di magpasar kita ki legislative support addressing Congress, kung iyan inalienable, di mapasar kita na kung pwedeng dahil naman sa naan gamiton, itauta na, ipaokupar ta na duman sa on-site na nag-urukupar, and then to convert that into alienable property, only Congress can do that. Ang lokal da pwede. Pero kung private ang kagsadiri, da kitang pwedeng maglihislar para sa inda because it's between the occupant and the private owner. Now, kung pwedeng magsagdon, dumanon ang sanggunian, ma-offer kita, kipig-apod na kung pwedeng siguro kung anong remedyo na bakalon, kan gobyerno lokal, and then pabayadan na garo Bombay style. So pagbayad, da isa na sinda pahalion. Kaya medyo, kontrobersyal, dahil masyadong klarado ang direksyon ta pagsipag dyan, depende kung anong klaseng property ang tinamaan kan mga informal settlers. Thank you, Sir James Bayan Kalisin. Mga tugang, iyan po ang kahaputan. Kasatuyang duwang bisita ng pong paghahapon. Magbabalik po graray ang Decision Bicol. Hali po digdi sa Ayala Malls, Legazpi City. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria, Cyanimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, pumili sa mga Mercury Drugstores.
Watson's, Self-Start Grind, Generika, Rose Pharmacy, TGP, SS Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, PHIVOLS, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Alright, balik kita mga tugang giraray sa tuyang desisyon Bicol, Gia Kanbutante. Isunod na po ang third set of questions. Ani katulong kabtang po kan sa tuyang mga hapot kunyang pong paghahapon hindi po sa DCGB. Good afternoon po sa mga nakatutok sa tuyang Facebook Live, asin po sa mga nakatutok man sa DCGB Live app, asin po sa YouTube channel. At sunod pong mahapot giraray, balikan ta po si News Manager Mar de la Cruz. Thank you, VP. Sarap po sa naging problema digdi mga paniro ta. Kawaran po nin parking space sa Legazpi. Now, kung kamo po mailihir bilang konsihal, ano pong legislative action ang pwede tang magibo para mabawasan kung bako man talagang mapundo matapos ang problema ta sa kawaran ng parking space? Attorney Boots. Salamat po sa apot na yan. Totoo po, mahina na po ang parking space sa Legazpi City. Ang direktang ko sa kaini is that gabos centralized yaon digdi nakatutok ang gabos ng negosyo sa Legazpi City. Ano po ang pwedeng gibuhon sa konseyo kayan? Magtao ki insentibo sa mga negosyo magtayo sa mga ararayong lugar para tabi madiklag ang Legazpi City. Pangduwa pong pwedeng solusyon dyan is to which is related sa inot kong sinabi, is to create plano para sa syudad. Sa dakula niya, bako pasakat, bako palaog, kundi paluwas. Mabalik kita duman sa mga initial na mga apot, which will ma-solve kang problema, kan mga informal settlers na nyaon digdi sa sentro kang Legazpi City. Pang tulutabi na pwedeng gibuhon dyan, is to create a better transport system. Incentivize ta po ang mga tricycle drivers ta and mga jeepney drivers na mag-operate ng maray. Incentivize ta po ang mga negosyo po digdi po sa Legazpi City na mag-encourage na ang mga nagatrabaho sa inda ay dapat mag-use kang public transport. Iyon man sana po. Diyos mabalos po. Thank you po, Attorney Boots. Sir James. Primero, nabanggit ko kasubago to give wisdom and direction na responsive sa pangangaipukan siyudad. Kainut-inuti, we will revisit the traffic code of the city. Dahil basado sa sakuyang pagka-intiende, buda pigliliktura ko ini sa bilog na Pilipinas, nag-violate
can prinsipyo for a valid ordinance. One, an ordinance should not be oppressive, but only regulatory. Digdi sa Legazpi, gabos bawal, pero dai man nakakaturo kung saan mapark. Kung mabawal ka, magturo ka kung saan bako bawal. Kung digdi bawal, hinapot ko sa enforcer, kung bawal digdi, saan pwede magpark. Dai sinda kina ituturo, pipaikot ka na sana. Kung may naituro man at tinaras ako Ayala Mall, yung mga ngeser sa Ayala Mall, na bako man nantuyo ko sa Ayala Mall. O kaya makalibong. So, iyan ang number one. We will revisit, we will review, we will amend the traffic code of the city of Legazpi. Pangdua, na remedyo, sunodon kan building official, kan city engineer, and building code. Dahil I think 1/4 of the total floor area kan itutugnog na building should be parking. Di sa syudad kan Legazpi dakol na negosyo, daing parking lot ang negosyo. So violation kan building code. Ang hapot, natawanan ki building permit. So reviewhon ta giraray, istriktuhan ta ang pag-issue ki building permit na dapat magsunod sa building code. Pangtulo, ang remedyo ta is kung igwadig di sa vicinity ki mga private lots na idle, i-encourage sa sinda na magnegosyo sinda para mientras kunday pagamiton so lote, nagibuhon parking lot maski with fee. Okay, igwa pa ko ta ki masurunod kundi time na. All right. Thank you, Sir James Calisin. Mga tugang, aramon ta po ang kahaputan ni News Director Edwin Peralta. Mabalas gararay tabi, ang Legazpi, disdi pa ka ito below sea level. Kung baga alangkaw ang dagat, ababa ang syudad. And prone kita pirmi sa mga calamities, kung ano-ano mga calamities. As part of your legislative agenda, para mas maprotirenta ang buhay mo na propiedades, kontra digdi sa nangyayaring climate change or whatever, ano po ang proposal nindo na pwedeng gibuhos sa sanggunian to ensure na mga tao, buda ang mga propiedad, ligtas sa mga disaster na ini? Attorney Butch. Yun po. Kang nasa kongreso po ako, napag-discuss na namin ini siguro department na magibo ki makapot kining mga disasters and disaster reaction. Yun po. Yun man po ang gusto kong isulong digdi po sa Legazpi City. Ang magibo ko ki legislasyon na matabang or ma-institutionalize ki disaster preparedness and disaster reaction. Ang preparedness tabi, malilimitar ta ang mga pinsala sa tao. Yun po, ang sa reaction naman po, pagkakataon man po, mas higano po kita ka prepared sa sa kalamidad. Yun po, mangyari na destroso mangyari ang Legazpi City. Pero kay puhan tabi, may payo dyan, may protocol sindang sundan, pasaro-saro, at natatrain sinda on how to react to this the calamity. Iyo po, pangduwa po, kay puhan tang siguraduhon na tama ka po, ang Legazpi City ay below sea level. Ito po, napansin ta, ang Legazpi City po is an old city. Mailing tangani ang mga streets digde, medyo sadit. Kay puhan tatabi ki panibagong urban planning na mapadakula kang Legazpi City, bako lang po digdi sa pigasabing sentro, kundi po pahalawigon ta na. Sa paglibot-libot ko, magayunon po duman sa southern barangays at maiwason pa duman, nyata po nyaon gabos digdi sa sentro. Kay puhan ta po ning urban planning para mapakaray iyan asin mainganyar ang mga tao mag-star duman to prevent the concentration of the people here in the center of the city. Thank you, Attorney Butch. Sir James. Ang gibuhon siguro kan Legazpi government with all sectors kan Legazpi is to sit down and really replan. Iyon na itong pigapod ni Attorney Butch na urban planning. And then kapag kaya kita ki urban planning, bisitahon ta itong CLUP, Comprehensive Land Use Plan, and zoning, husband and wife cause in effect ini.
So, pighiling ko digdi, baka kung buktot na, o kaya nagsusugod ng ngunyan ang satuyang si LUP. Because the very basic sa sarong chief executive, kung matukaw ka bago kang mayor is to look into kainut-inuti bisitahon ang comprehensive land use plan. Kung igwa kita mabago kita kan sa tuyang comprehensive land use plan, mapakaray kita ko ang comprehensive land use plan, mabago kita, ma-rezoning kita. Kasi ang zoning, ining zoning ordinance is the basis of issuing business permit. Ngunyan baga sige na sa nang tarao taki business permit, pero daay man basado sa zoning ordinance. So urban planning, CLUP, zoning ordinance, and maybe relocation of business center. So naka-centralize kita digdi, gabos kita nakatutok digdi sa below sea level, nakatiwangwang ang dagata duman sa southern barangays na ligtas sa flooding. So mahiwas yan, harayo, long shot, tapos very ambitious, maging controversial pa yan sa kaisipan kan mga tao, sana imbitaran ko na buksan indaan sa indang kaisipan and really to entertain urban planning in the future kung da i-applicably presented digdi sa sitwasyon kaining sentro kan syudad kan Legazpi. Thank you, Sir James Calisin. Mga tukang, aday kapat na kabtang po sa tuyang programa ngunya na hapon, babalikan dayan, makalipas giraray kan mga patarastas. Last question. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Take a break with Coke at mas ka-chance manalo ng pang-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Banana Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. For DOH FTA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistential nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from January 1, 2022 to March 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 1681 series of 2021. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barat
barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado-mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagning, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Pion, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Mga tugang Decision Bicol live from Ayala Malls, Legazpi City. Nagbabalik po sa ikapat na kabtang kasatuya pong paghapot ngunya na paghahapon. Kasabay po si Attorney Butch Lucila asin Sir James Bayan Kalisin. Ipadagos nato ang Q&A sa tuya pong mga kandidato kasabay si News Manager o kaya News Director Edwin Peralta. Mga pala sigararay tabi, nagluwas po sa survey kan DepEd na digdi sa tuya, kadakol pa ang mga school dropouts. In other words, OSY. Paano tatabi ini may inganyar, ini mga aki pa na dahil na nakapadagos yung pag-aadal, na makabalik sa pag-aadal gararay, na nga ni magisindang, magkaigosinda ki armas pag-abot kan oras sa paghanap ki trabaho tabi. Attorney Butch. Salamat po. Yung mananggad po, napansin ko, nadakol na school dropouts. Pero we are entering into a new century. Actually, ewan na kita, sa bagong century. Bago naman dapat po ang approach ta in terms of education. Tapos na po, so tawan ta siguro sindang basic education. Pagkatapos na magka-basic education, reading, writing, mathematics, history. Pagkatapos po, nawawala na ang interest kan mga aki sa pag-aadalan ninda, maanap kita ki mga programa para sa inda na ilaog na ninda. Na let's say, ang aki, wala man interest sa pagbabasa, pero nailing mo, matibay po siya sa pagpipintura, di ilog siya sa programang arog kayan, maingganyer siya magloog kayan. May mga aki man po na wala man interest sa pag-aadal, matibay magkanta, matibay magano, di ilog man sinda sa mga programa na makukultivate iyan, na magamit nindang armas ninda for the future sa kayo sa indang kinabukasan. Mabalik kita duman sa pigagibong project mo niyan kang TESDA, TESDA na piga turuan na ki mga basic or mga basic skills ini mga aki na ini nagarlog po yan dyan por dahil interesados hinda. It's no longer a question of keeping them inside the traditional school. It has now become a question of looking for options for them that will really interest these children. Salamat po. Thank you. Sir James. May kasabihan baga, nothing in this world happens without a cause. So kung ang nagdadakol ang dropout is an effect, dapat maisihan tango na so kausa, tanganing dumang kita maatake kang solusyon. As of now, dahil man ako equipped ki rason kung natata nag-dropout sinda, maybe because and roughly is only because of the difficulty of modular na learning, so baka da ininda kaya. Pero duman sa traditional na pre-COVID na mga nag-drop out, kung baga pre-COVID ang bigiristoryahan ta, makondusir mo na kita ki research, ihaputang una sa inda, ipasa ta sa DepEd, maaraman ta kung ano ang kausa kan pag-drop out, nata nagdadakol, only then we can mechanize for a solution. So iyan muna ang gibuhon ta. So as of now, dahil pa kita makatao ki solusyon dyan sa mga nag-drop out, tada itaman aram kung ano ang dahilan kang kada saro, kung common, kung individual iyan. So kung ano ang pinaka-common na highest duman sa score, duman kita maatake ki solusyon. So
For as of now, i-state mo na ito. Dahil na kita mata o kisolusyon dyan. Thank you, Sir James. News Manager Mar de la Cruz. Thank you, VP. Dakol sa to, nakikig kan tamaan kita kang COVID-19. May mga nagka-rewurok ang isip. May buminigay hanggang sa ginadan sa buhay niya. Now, sabi ninda, mental health is as important as your physical health. Ano po ang programa nindo para matutukan ini pagka mo po ng gana? Attorney Butch. Di na sabutan ni Bayan. Sandali lang. Paki-rephrase pa din kan sampot mo tabi. Go ahead. Sabi ninda, ang physical o kaya mental health is as important as your physical health. Ano po ang programa nindo kung kamo gumana para matutukan ang problemang ini na kumbaga naging epekto man kan COVID, dakulan na depressed, dakul nag-ugot para po sa kababayan taram kung haloy pa po ining pandemya. Attorney Butch. Tama po. Day po ni aram kang maski kang agum ko po. Day po ni aram kang kadaklan. Pero ako tabi, nag-join ako kisarong organization Suicide Awareness and Support Program. Minsan tabi ako naapudan kang sa kuyang piga-sponsor na na parang in danger na tao, piga-kauron ko siya, piga-kalma ko siya, piga-walk through ko siya sa pwede mangyari sa buhay ninda. Siguro po bilang sarong magiging legislador, digdi po sa Legazpi City, ma-support po ako sa mga programang mga arog kaini. Ara mo po, may mga tendencies po sa pagsusuicide may problema sa mental health po, nagkakaano lang po sinda because sometimes they feel very much alone. But ngunyan po with this program na isuportahan kang syudad kang Legazpi City, baka ma-realize ninda na bako man sinda sulo ang pigapasan nindang problema nasa utak ninda na problema, bako lang sinda nagaisip kay iyan at may support group sindang madudulukan na matabang sa inda in their times of needs. Iyo po. Salamat po. Thank you. Sir James. May nakaistorya ko so ina mismo kan aki na nag-suicide yan sa puro. Personal kong nakaistorya so ina. Ngunyan, ang sabi kang ina, dahil da ito sa kadipisilan sa module, kadipisilan sa signal, nagwarang ki-signal, dahil nakasubmit, siguro naturete so isip dahil sa posibleng kastigo kan teacher. So ang dapat na gibon siguro kayo ni kasi kung totoo son, kung ang pigiristoryahan ta, itong mga mental health kan mga estudyante, dapat pakusugon ang itong counseling guidance in counseling office na dapat igwakaan gabos bako sa nang saro kundi i-proportion duman sa number of students na maatindiran kayang guidance counselor ta sinda abreast sinda sa psikolohiya kan mga aki. Nakita pa ko man kita psychologist na itaan masyado mabasa. Although, nag-eskwela ako ki filosofiya, kasabay man sa psikolohiya. May cycle iyan may cycle na kapag luminuwas ang sarong kaisipan kitao sa cycle na ito, minaagi buki another cycle napapaduman sa TOD, times of depression. Kapag da ito naatindiran, masuicide talaga ang tao bako sa nang aki. So ang importante, mapasar kita makipagkonsulta, pasaranta ki legislation na dapat pakusugon ang guidance counseling office irregular tapos dagdagang ki manpower proportionate to the number of students in a certain school. Thank you, Sir James Kalisen. Gentlemen, thank you so much para pagkanta po mga tugang sa tuyang mga kandidato ngunyang pong paghahapon para konsyal sa siyudad de Legazpi. Magbabalik po kita with their closing statement. Ano po ang sa inang mensahe sa tuya gabos ng mga botante digdi po sa siyudad de Legazpi. Makalipas lang po kan mga patalastas.
eleksyon para sa imo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol din angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asing ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistential nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from January 1, 2022 to March 31, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1681 series of 2021. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Balik po kita sa tuyang programa, Decision Bicol, Gia Kanbutante, hali po digdi sa Ayala Malls, Legazpi City. At sa tuyang pong mga kandidato, gabos po yung kandidato sa pagkakonsyal kan syudad. Ulitong ko lang po na apat po ang samuyang inimbitaran, alagad po ang duwa, nag-decline po sa samuyang imbitasyon, ilan po sa inot daw na mga commitment kan mga kandidatong ini. Dagugunta po ang closing statement kan sa tuyang mga botante. Nata po ta dapat sa inda niya to ipagtiwala ang sa tuyang boto ng mga Legazpino. Attorney Butch, 2 minutos po, appeal sa mga botantita. Salamat po, VP Henry. Sa gabos na niya akong digde, sa gabos po nagasubaybay sa tuya sa Facebook Live as in sa YouTube, at sa gabos nagadangog sa tuya sa DCGP. Ini po si Attorney Butch Lucila, sarong pribadong abogado, sarong constitutional law professor, sarong may eksperyensya sa gobyerno, inot sa PAGCOR, pangduwa sa Kongreso, kung sa intabi ako naging Chief of Staff, eksperyensyado po ako sa mga matters sa gobyerno, eksperyensyado po ako sa mga matters with respect to the judicial system, eksperyensyado tabi ako sa mga matters na nag-relate sa pag-legislar. Sana tabi matabangan ta ang konseho kang Legazpi City makapagpabalik ki sarong abogado na makakatabang po sa bilog na Legazpi City asin sa pag-iriba niyang konseho. Ang boto nyo po, day po masasayang sa kuya, ta ako po ay sarong tao na dakul na pong naaraman, dakul na pong na-experiensya, dakul na pong nagibo sa buhay. Sana po ang apela ko sa indo, piga-offer ko ang sa kuyang sadiri, digdi po sa public service sa Legazpi City. Sana po pakinabangan nyo na ang sakuyang eksperyensya at sana po makatabang kita
sa Legazpi City makatipid, ta imbis na magkuha ang mga konsehal kay abogado na matukaw dyan bilang sa indang legal advisor, dahil na po kay puhan yan. Sarong Attorney Butch Lucila na po matukaw sa konseho. Diretso na po saro lang na sweldo ang gibo pang dakul na tao. Diyos mabalos po. Thank you po, Attorney Booth. Sir James Bayan Kalisin. May kasabihan, experience is the best teacher. Bilang sarong teacher, sarong professor, manakakatabang talaga ang experience sa mga directions and plans. Ngunyan, knowledge, wisdom, or expertise is the best weapon sa pakipaglaban. So sa bilang sarong magiging legislador, so igwa kitang expertise na dyan. Kaya ready kita. Kung nataata ang hapot, kung nataata dapat ako an iboto, dahil nga ni duman po sa pigsabitang experience, knowledge, and expertise, na daig ka mo ipapasubo, talagang sigurado na an satuyang paglihislar, magkakaigwa kipigapod na direction, focus, asin wisdom, developmental directions, and responsiveness. Ngunyan, ini pong manungod sa mga paglihislar na ini, nakasiguro ka mo na sa kuya, matao kita, inganyaron ko ang pag-iriba ko, pati si Mayor Pido Garbin, paggaranami, na tumukaw tulos, is-set up ta an vision and mission kan Bagong Legazpi. So yaon sa muya, yaon sa kuya, an expertise in setting up vision, ta ipigli-lecture ko yan, ipigti-training ko yan sa gabos na mga LGUs participants na pigti-training ta all over the country through Local Government Academy of the Philippines. So, with Bagong Legazpi Team APG, maset po kita kay new horizons, new directions, new vision through a very reasonable and reliable, realizable mission kan siyudad kan Legazpi. Salamat po. Thank you, gentlemen, mga tugang, para kapaganta po graray, Attorney Butch Lucila and James Bayan Kalisin. Sana po makapagdesisyon kita kung sisay po ng mga kandidato ang karapat-dapat po na ibuktak niya to sa pwesto sa Sangguniang Panlunsod kan Legazpi sa maabot na Mayo 9 eleksyon. Mga tugang, mabalik po ang satuyang forum sa maabot na Biyernes. Live giraray di po sa Ayala Malls kan Legazpi City. Sa pangaran po kan samuyang mga pag-iriba sa PBN Broadcasting Network Incorporated, headed by our President, Ma'am Brenda Locsin, Executive Vice President Glenn J. Barcelon. Asamuya pong bilog na team, ngunya na hapon, technical team, headed by Chief Technician Ramiro Tanay. Sa pangaran po kan samuyang mga pugi na mga panelists, News Director Edwin Peralta, asin po News Manager Mar de la Cruz. Buong team, si Angie, si Angel, si Jenny, si Nika, si Jean, kay Banyato si Tricia, si Richard, si Kuya Nemi, and the technical team of Ayala Malls, Legazpi City. Kasabay po si Lowens Barcena, asin po ang mga bisita niya itong na paghahapon. Salamat po kasi nung pagantabay, ini po si Henry Maceda, mantinido ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye.